Салам лиже эфира, что Марил ТВ. Болгунам со сэмэнак тудым тема, да, комментарий почеш. Студии, что Павел Ефимов. Курумашлык негаз. Выпуск на тем же это геюнга. Самырык еш влак илымы верым утларак чолган чоңаш тӱҥалыныт. Мемнан виктерыште илымы вер программын илыше шыңдаралтмыжым ончен лекмеке, тыгай иктешлымашым ыштеныт. Программа почеш кугыжаныш самырык еш влаклан окса дене полша, социал выплатым тӱла. Полышым налашлан и еда районлаштат, олаштат, еш влакын спискыштым ыштат. Тене тиде программыш ныл шӱдӧ кумлы кандаш еш пурен. Куанен палемдыман шымлы кок еш шке пӧртым чоҥа. Морко районышты мутлан тыгай самырык еш коло нылыт погына. Кузмодемьянскыште латикте. Кандаш еш первичный рынкышты илымы верым налын. Тюрыс ончымашты тиде программылан тюрлы кӱкшытан бюджет гыч 600 миллион тенге утла окса ойыралтын. Йодыштмаш ончыктене, самырык еш-влак кокла гыч ик кумшы ужашыже яра мландым пуат гын шке пӧртым нӧлташ ямде. А первичный рынкышты илымы верым налаш шонышы-влак шотышты ойлаш гын, тыште ипотека йӧн дене налме кредитлан процент ставкым иземдымаш тӱҥ верым налеш. Ондалалтше дольщик-влаклан идалык мучаш марте илыме верым пуышаш улыт. Тыгай пунчалым Юл Кундемысе округышто Россий президентын полномочный представительже кӱкшытышто луктыныт. Эртыше совещанийыште пӧртым чоҥымо пашашке пайыш пурышо еҥ ден ондалыше застройщик-влак нерген кутыреныт. Куд регионым авалтыше ситуацийым каҥашеныт. Нунын коклаште Мария Латула. Мемнан республикыште шуко пачеран ныл илыме объект проблемым луктеш. Тушечын кумытшо Йошкар-Олаште, иктыже Медведевыште. Мариэл, Башкортостан Республика Лашта, Ульяновск ден Самара область Лашта, исполнительный кучемын орган жевлаклан, тиде йодышым рашемдым сомылым утларак вянгден колташ, да и далык мучаш марте нелы ситуации шлогалши еңвлакын илымы вер шотышты праваштым аралаш пашам ишанен пойнат. Шинчымашым налмашты электрон портфелем кучылтыт. Советский районысы Шуарцула школышты икымшы классышты тунемшы-влакын у технологий почеш шинчымашым налмышт нерген ме эфирыштына ойленна. Тени тушто кокымшы классыштат йоча-влак лӱмын келыштарыме нетбук дене тунемыт. Икымшы лектыш мугайрак. Йочалан компьютер пайдалымо? Йодыш-влаклан вашмутым мемнан корреспондентна кычалын. Нине йоча-влаклан ончыклык илышыш кумда корно почылтын манаш лиеш. Икымшы да кокымшы классыш коштшо йоча-влак изи годсек цифровой формат дене пашам ышташ, компьютер йӧн дене интернет гоч шинчымашым налаш тунемыт. А тидыже тачысе ФГОС-ын йодмыж почеш моткоч кӱлешан. Вет тачысе кечын уло тӱня уверым интернет гоч налеш, а нине тунемше-влак тачысе саман деч почеш огыт код, да оласе тунемше деч нимо денат огыт ойыртемалт. А тидлан туныктымо тӱнеш чыла йӧнымат ышташ тырша. Тени ме штен улна икымше класслан гына огыл манына, а уло школлан Wi-Fi зоным. Мо тиде тыгай, таче нигӧлан умылтараш огеш кӱл. Йоча-влак шке нетбукыштым, компьютерым почын, а беспроводной манына локальный сеть дене пайдаланен шинчымашым нала. Тиде моткоч сай. Мо дене пайдала тиде нетбук? Нетбукышты уло ЭОР манына, электронный образовательный ресурс. Мо тиде тыгай, йоча-влак математикам, окружающим миром, рушйылмым, рушлитературым, а туныктышо дечын посна шкак шинчымашым налыт. Тугеже йоча-влак мӧҥгыштат тиде нетбукым почын, шинчымашым шке налын кертыт. Лачак тидым тачысе жап йодеш. Каласыман, йоча-влак нетбук полшымо дене шинчымашым кызыт республикыште ты школышты гына налыт. А тыгай уроклаште туныктышо лачак йолташ гына лийшаш, тудо палемда. Электрон портфелем кучылташ тӱҥалмеке, тунемше-влакын дисциплиныштат саемын. Тыге туныктышылан икымше да кокымшо классым пырля туныкташ куштылгырак. Урокыш йоча-влак кумылын коштыт, вет тудо эреак модмо семын эрта. Каждый ещан электронный портфолио жула. Урок ты чондюш, ещан лактыли модыш ты не модат. Урок уж то у темам, то не мегодом пошелтана. Интернет аж лектана, мутлан. Что такое устное народное творчество? Кто такой Александр Сергеевич Пушкин, да, его произведения? Але, что же нерген пошела муткилеш, мы ешла интернет, что тидам кашалан муна. Тунема дэч вара, йоча-влак тиде нетбукым мӧҥгышкышт наҥгаят. Нуно сочиненийым вигак нетбукышко возат, вара кондат, изирак презентацийым ыштат. Ме ончена, тергена, йоҥылышым тӧрлатена.
Марий йылме урокышто йоча-влак слогым возат, тӱрлӧ упражненийым ыштат. Тыгай электрон портфельыште программа обеспечения лӱмынак тӱҥалтыш класслан келыштарыме. Тушто тӱрлӧ тема дене заданий-влак улыт. Кокымшо классын тунемшыже-влак ынде кокымшо ийта йӧн дене тунемыт гын, икымше классыш толшо йоча-влаклан нетбук эше у. Туге гынат, икшыве-влак тудын сай могыржым паленат шуктеныт. Тыште, очыни, компьютерын сай могыржо утларак палдырна. Тудо йоча-влаклан пайдам гына конда. Йоча шуко пашам огеш ыште, урокышто латвич, кол минут гына, вара кана, шинчалан канаш упражненийым ыштат, но пашажым ышташ кӱлешмутлан ышташ тунемыт, изи годсекак ыш тунемаш. А если йоча изи годсек печатлаш тунемеш вашкендык, тудо шукурак пашам ыштен кердеш, шукурак воза, шукурак лудеш, и тиде нетбук изи годсекак тунемалтыт и взыманаш. Лиш тудо илышлан кудмутын лиеш, лучше подготовиться рушалан була. Кызыт ме моткоч шуко вере колына цифровой форматам, цифровой ресурс-влакам, электронный среда. Меат школышто тыгай электронный образовательный средам ыштен улна. Вет ме палена, электронный среда лиешкын, йоча-влак жап дене тӧр каят. Каласаш кӱлеш, тени советский районышто чыла школ электронный дневникым школышко образовательный деятельность пурта. Меат тышке ушнена, а хронограф нерген ойлыманат огыл, тудо шукертак мемнан илышышке пурен. Ончыкыжым ты школын компьютер техникыже эшеат шукемеш. Тидлан шукерт огыл эртыше образовательная среда с национальным региональным направлением лӱман конкурс йӧным ыштен. Тушто Шуарсола школ 2500 теҥге грантым сеҥен налын. Тиде шийвундо дене йоча-влаклан нетбукым ешарен налыт. Тачысы кечын икымше кокымше класс гына огыл нетбук ден тунемшаш улыт. А ФГОС мемнан пура икымше налымше классышке, тугеже мемнан улы тыгай йӧн, кажне тӱҥалтыш школышто тунемше йоча-влакланна нетбукым налын пуаш. Садлан тиде оксам ме кучылтына тиде нетбукым умбакыжат эше налашлан. И икымше январь марте, мыйын шонымаште, кажне тунемше икымше налымше классышке кошшо йоча мӧҥгышкыжӧ каен кертеш тиде нетбук дене, да тунем кертеш нетбук гоч. Ты школын тӱҥалтыш класслаштыже колокандаш йоча тунемеш. Шуша жапыште эше коло нетбукым налыт. Тыге икшыве-влак чыланат электрон йӧн дене пайдаланаш тӱҥалыт. Туныктыш министерствын темлыме тӱрлӧ конкурслан кӧра ала ончыкыжым чыла районысо школлаштат электрон портфель-влак илышыш пурат. Йошкар улаште Италийысы сад улы. Оласы у сад Дева Мариян площадьшы воктене верланен. Тушто каналташ моткоч сай. Шинчаш теҥгыл-влак улыт, йырваш волгыдо, шӱкым кышкаш урны-влакым вераҥдыме. Садыште Канадысы йошкар ваштар-влак кушкыт. Тыгак у садым скульптур композиций сӧрастара. Тудо тӱнямбал историйышты кумдан палыме меценат Лоренцо Медичилан пӧлеклалтын. Латвизмшы курымышты илыше тиде айдеме Флорентийский республикын вуйлатышыже. Кумдан палыме кугыжаныш пашаэнь, поэт лийын, шанчо ден сымыктышым арален шоген. Лач Лоренцо Медичи шке жапыштыже Леонардо да Винчи ден Микеланджелолан полшен. Скульптурым росин калык художникше Андрей Ковальчук ыштен. Тиде сӱретчым оласы калык моло пашаж денат сайын пала. Палемдаш кӱлеш, у скульптурым итальян сад семынак Ридолаште илыше калыклан ик частный организаций пӧлеклен. Тудым ышташлан бюджет гыч ик теҥге оксамат налме огыл. Поро лийже, Италийысы паркым ыштымаш тиде мутат уке сай паша, но марийын чонжо да капше дене содыки марий мероприятийыште канен кертеш. Теве марий тӱвыра рӱдермак налаш, тудо тӱрлӧ пайремым эртара. Черетан тургымышто ыштышаш сомыл нерген ме марий тӱвыра рӱдерын пашаеҥже Василий Семенов дене мутланен налына. Поро лийже, Василий. Поро кас. Черетан тургымым те латиндешымше сентябрьыште марий дискотека дене почында. Но тиде пайрем кас, каным кас, кызыт Ленин лӱмеш тӱвыра полатыште эрта. Могай амал дене умылтарыза? Марий тӱвыра рӱдер шкенжын маркыжым куча. Латиндешымше сентябрьыште ме марий дискотека у тургымым почна. Калык шагал огыл ыле. Мылан манашкын содыки марий шӱлышан, марий койышоктышан самырык ӱдыр рвезе-влак улыт эше мемнан. Шаланжак олаңын пытен огытыл. Калык коклашты лиме годым колашлы волеш тевай шомакымат. Мулан автодорышты огыл, автодор клубышты огыл, а Ленин лӱмеш тӱвыра палатышты. Тиде тыгай амал дене кылдалтын автодор кызыт организаций шкенжын тӱвыра палатшым олмыкта.
олмактыма паша очень уйым марте шуйнаш тимелеш. И титлан кюра ме кызт мари певра рыдерын, чыла мероприятишын Ленин лумешт евра палатыштер тараш тюгаланма. Кызт Йошкар-Олаште ятыр мари дискотека эртаралтеш. А кузей шонейда калыкша тудын дечен ноен огыл? Самырык лактен вошли мутланыма годым шижалтеш, чыла дискотека жакнула новыш кылшы. Молан манашкан мутлан. Тюнгалма, дискотека тюнгалма жаплан семам чуктен шындатта, патамешка эре сем гна йонга. Мутлана машуке, вюдюшо влак и кокшомакам пелешталет, да монь, а мемнан таге огол вет. Мемнан тушка канаш погоншо влактен, ваш мутлана маш мутлан деш. Ну, а шкенштен кумуштен почин ончик дат. Вот тем дене мемнан уэрте малтеш. Рюдер олаште илыше Мария Йоча-влаклан уй пайремым эртара. Тиден деч посна теве утургумашта тен унылан у мероприятиен тенеда. Туден нерген кумдандырак каласкалыза? Ме тиде Йоча программам люмден на пуру закушталтена манан. Тиде программа на мемнан ик шагат кешен кок шагат от пелым марте палемдалтеш эртараш. Кажны шумат кешен. Тышты фольклор сынан модын куштымаш. Модыш леш, фольклор дене кылдалшы модыш влак. Мари калыкын модышы шагал огыл такшым. И йоча влакланат, и кугуенг влакланат, самырык влакланат. И сандене вот ме ик тыгай программам тене гычын ышташ тюнгалаш палемдыме. Тиде программа марла да рушла эрташ тюнгалеш. Молан манашкын дюжо ешышты, мари ешыштак йоча влак рушла гына мутланат. А ончылны ты еше могай тыгай кугу пайремым эртараш шонеда? Кажна арнян латкумшо октябрь гышен марика сертаралташ тингалеш, адак Ленин лумеш тевра палатыште тушто кум шагат гышен латшым шагат марте. Но кок шагаташ программа тиде изиш илалшырак лаклан программа тагай палемдалтеш эртараш, то онда катлен. Кумлымшо ноябрьште ме эртараш палемдыме республики кшытан КВН конкурсым. Район лагышын, каст положением ямдылымы. Лумыша декабрьште это как палемдыме маритишты кешем палемдаш, тиде марит убра рыдерын программы же. Ме каст пеш шокшым кергалтен, тутлан ямдалтына уже витмняр планулы. Ну и мари елка нерген ушештарем кодышт, мари елка адак тиде мемнан пашана, тени тоже уйеным кичалына, дешалатым шукрак вешам кумландашманын. А кызт мари тювра рыдерышты могай паша шолеш? Умуру клуб пашамышта, туду мемнан мари бард Геннадий Григорьев уйлата. Туду тоже кажын арнян погынат. Гитары ден шокташ тунемыт, алаге шке мурым семым возаш тарша. Гена, конечно, нунлан пошен шога. Кызыт кажын арнялан даже кокана, менен репетиция, менен вига кок спектакль ямдалтеш. Иктыже тиде Ормыш, важык мен яндал да кок сюянат пеле Майоровшке танын песылаш почештеге келыштарымы. Ик спектакль леш, а весь же мемнан мари драматургна Леонид Яндакован пеледеш парием песыш почеш, воштылашкан воштылаш тагай спектакль ямналтеш. Казыт вигак мемнан кажнарнян кок тагай группы, али марлаж каласашкан кок тагай тишка, кок репетицим ямнала. Но мари койшым ончыкташ кумлан лакам тагак кен шкенжын артист койшым шижешкан. Ме кажны изарнян куд шагатлан Паланта лумешт тювра колледжыш пучена, репетицийыш. Мари самырык театрышты Бродвейн маскаражы-влак лӱман спектакльым ямдылат. Тудым визымшы октябрьышты ончыктат, спектакль латкандаш шагатлан тӱҥалеш. А Шкетан лӱмеш драмы театры латкокымшы октябрьышты индешлы кумшы тургымжым почеш. Такечын тушто «Эх, кушто ӱдырым муаш» спектакльым ончаш темлат. Тудо латкандаш шагатлан тӱҥалеш. Коли индешымшы сентябрьышты Йошкар-Оласы Ленин лӱмеш тӱвыра палатыште тукым сэр Мари муры концерт леш. Туда Роза Рыбакова лӱмеш эртарымы фестивальым умбакыжы шуя. Концертыште эртышы курымын витлымшы кандашлымшы илаштыже йонгышы мотор муры-влакым колаш леш. Ретро муры концерт латкуд шагатлан тӱҥалеш. Тидын дене выпуск нам учашкы лишеме. Мый вес гана вашлимешке тендан дене порын чеверласем. Игечым искерыше-влак увертарат, эрла кундемна мучко кава коклан паланеш, йӱр лийшаш огыл. Южын температурыжо йӱдым 0 гыч 2-ыт, эрдене 10 гыч 5-ыт, кечывалым 0 гыч 4-ыт,
а кастене кандаше гыч лу градус марте шокшо лиеш. Марина, тиде муро, шочмо мланде нерген. Йӧратымаш лийшаш. Шарналте икымше йӧратымашетым. Шок, шеток.